Tini tamni bagwi koktwma rwnai rok. Puilano dibor kaham, tai joto chini koktwma thumnai chini Kokborok channel rokno. Tini norokno ringmani khe omono. Norokni bisingtwi, print media ni bisingtwi chwng sai mankha, thanai 8 tarik ni horo Hejamara o kaisa gothona gothikha. Je gothona o khoroknwi wounded wngkha. O wounded wngmani pore chwng nukha, taini dino hwnkhe oro o BJP ni kaisa Jonojati Morcha ni bikhub misil. A bikhub misil hoite chwng sai mankha je borok chwngno tamo saka, borokni slogan tamo tongkha je Biswaketu khuskani rwui BJP ni block sabhapati, na block sabhapati ya, borokni khai booth sabhapati no bo bwtharna naio. Aboni bagwi thwiliya hai phano borok bini bokhorok phatikha, GB o kwlaikha. Tini o kokno phiroknani swkang aboni pore chwng tamo nukha je chini oro innocent, nirdos, je gothona bai kunu kebo jorito ya. Oro thangkha khai oro bongni 24 ghonta rok police, Tripura police ni bisingo officer tongo. TSR bai BSF kuplung, iyo, TSR bai CRP kuplung. Hingkhe o jaga o bunai rokni bumung chwng nukha tamo je chini Tipra Mothani 10 jona kormi ni birudde borok FIR khaikha. FIR khainai sabo oro agini 2023 o BJP ni candidate, orthat BJP prarthi Binod Debbarma jokhon bujagwi tongo, sangbadik rok jokhon swngkha bono, nwng bo jokhon bujagwi tongo ba gunukul nang tongo, nwng aphuru buphuru borok hwnmani mai chai tongo. Je bujaknai rokno jokhon swngkha si sini khe siniya. Yang je case khainai khe tamo khaikha, 10 jonani chini kormi ni bumungwi case khairikha. Borokno main culprit, borokno dukhiano bwtharna bagwi omo hai khe khlaio. Chwng tini Tipra Motha wngya khe bang o elakani ADC ni protinidhi wngwi ang sana muchungo. Je gothona wngkha, o gothonani jorao tamoni karone oro bo tong, bo oro tongkha, tangwi bujakha, bunairok sabo. Aswk force kwbang o jaga, kuno motei bono bunyani moto Tipra Mothani pokhe sombhob ya. Tipra Mothani already chini 8ta ni pore no chini oro tei borok kwrwikha, chwng tala riwi chini office o borok kwrwikha. Hingkhe tabuk proshno wngkha je tamoni bagwi tini obo hai khe chini borokno tabuk case riwi je borok kuno din bazaro to phasi phaiya ba political o bo aswk involve buya. Tini bok nok rogo bono case khai tini nogo nogo thangwi police thangwi bibinno babe kono jaga gari ni chabi segwi kha, kono jaga tala ri kabna naikha. Sobcheye durbhagyojonok chini takhuk Sopon ni nogo ajor tam nukjakha bini je gai, jersey gai, plus pun, bini chwraini kailai pandani bagwi borok pun rok riwi tonimani horsa horo khogwi twlangjakha. Ebong je borok bujaknai rok, ebong bini buphayung Bupen hinwi, bo to drugs mafia bui jotono sini o elaka o. Hor sal chirikhogwi tongwi tabuk bo. Je omungno bwthar khibnai, omungno phili khibnai, omungno rom rinai, omungno hai khainai. Je omo de susto rajniti. Omo to rajniti wngwi maya. Omo hai khe sara te elaka o tabuk ekta sontras khai tongo tabuk BJP rok. Tabuk nokni bisingtwi chwng sanai, o case jehetu Binod rio, Binod ni thani chwng mono chini koimung narwknai, nwng dakti dakti o case no protyahar khai. O case no nwng protyahar khai di, nangkha kai achugwi salainai, sabo bukha buya, o case no nwng protyahar khai di, wngya khai chwng tobo nwng bai malai phaikhe chini bwrwi rok miya 13, 12 tarikho. Tini chwng sujoinomulok, sujoinomulok ya leadership SDPO Mohanpur bai Sidai thanao thangwi chwng kok salaikha, details salaikha. Kono mote borok case withdraw khlai miya. Borok sudu sao todonto khaigena, todonto khaigena. Todonto khaigena le hino nogo nogo thangwi hor horo kai doga buyo saborok abo. Police prosasono swngkha khe chwngya hinwi sao. Aboni bagwi chwng bwskangni tini jehetu chwng rikha, bwskangni 17 tarik Sonibar Tipra Motha Simna Block Committee kaisa kotor kotor khaiwi khadumani bikhub, khadumani bikhub chwng adino chwng karinai. O Hejamara elakao chwng main jodi lama kaham khai National Highway twi misil khai phaiwi Hejamara bazaro chwng kaisa oro jonosobha khainai. Aboni bagwi chini joto warriors rok, chini joto chairman rok, chini joto onchol rok, chini joto TWF, YTF kwbang khlaiwi chwng adino nokhor baidi thik 12ta somoyo chwng chini misil chengnai chwng. Masingni jora jehetu hangrai, khwnakaino hangrai, hangraini salnwini poreno chini jehetu mo andolon, ang asa khlaio chini Tipra Mothani joto warriors rok adino nokhordi chwng kunu gunugul khainaiya, chwng je niroporat chini bororok omo hai khe nirdos babe case khlaijakmani, case rijakmani, abono chini bwkha dujak. Chwng nogo tongmaliya, machaliya, manwngliya, bihik bwsa tabuk school rogo ma thaliya. Omo hai khe aboni age borok khlaikha, tabukbo khlai tongo. Omo hai khe chwngbo, chini bo kaisa dorjo tongo. Borok jebabe oro phatarni borok tubui, jebabe chini montri Biswaketuni birudde je kok samani, abo chwngbo kha nango. Aboni protibad soho, aboni protibad soho dakti dakti chini o innocent borokni case withdraw khlaidi hinwi no chini bikhub misil wngnai. Jodi aboni pore jodi wngya hwnkhe next chwng taisa achugwi nangkhai rasta rok khungnai, nangkhai thana gera wngnai, nangkhai tamo wngnai chwng saimanya. Chwng saimano chini mo Simna thung, nini Demsara Kochusora wngthung, sara Tripura no ADC elakao BJP 10% si. 90% bai aswk joto jaga chiri ta khokdi. Abono chini onurodh, phaibaidi, bwskangni 17 tarik Sonibar 12ta somoyo chwng Dongorni simi Dongor tolao chwng jomaya tongnai, aro hoito misil khaiwi chwng phainai. Chwng joto chini Tipra Mothani joto MLA rokno khobor rwnai, joto MDC rokno khobor rwnai, adino chini o rally wngya khe chini bikhub misilo jotono borok phaiwi manjakna bagwi chwng borokno bo koinai. Hambai.